Former Nagaland Chief Minister aro senior politician KL Chishi pra Chief Minister Neiphiu Rio aro tai laga sorkar opor te mon khushi napa janaise aro koise opposition less sorkar toh gross corruption, nepotism, tribalism aro autocratic style pra bana laga ase aro enika hi chuli ase. Rio sorkar laga first corruption toh poisa sanction kura toh nijor laga pocket te dhale aro eastern jaga khan logote na insafi kure koise. Etia PMJVK 2022 pra 2023 laga report ke milai kena saise koile toh Chishi koise Tenyimi jaga khan te 191.7 crore dise aro Nagaland laga kunba jaga milai kena bi 106.02 crore ekla dise. Chishi koise Naga manu majot growth aro development funds toh eki bhag kuribo lage. NDPP sorkar 2018 te shuru hoi kena etu samay tai khan janaise change is coming koi kena, hoile bi putli toh ketia ahise koi kena Chishi pra sawal uthaise. Chishi etu bi milai kena koise 2018 te Kiphire aro Longleng nishina jaga te zero funds dise PMJVK under te aro Kohima Chumukedima ke rupees 51.5 crore aro rupees 45.21 crore funds dise. Chishi pra cricket stadium, hospitals, rasta aro High Court complex opor te bi sawal uthaise aro Rio laga sundur ghor logote milai kena koise. Chishi pra etu bi janaise peace process opor te bi sorkar toh khali media limelight aro muk bacha hi ase aro biya pra biya banai di ase mamla toh. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.